Jak bierze tego małego, to... Zaroczymy po śląsku. Ale to zaczynamy, póki mikrofon działa. Witam was pięknie wszystkich na 34. już ślubku szkoły. Dzisiejszym gościem albo gospodarzem jest pani doktor Barbara Szwadro-Dziążka, Pokróci na tematy, jakie to mamy tematy? Aha, podatki. Ekonomia, a podatki. Ekonomia, a podatki po naszym. I umie ta Dziążka rozprawiać po naszym. Ludzi też wyjdzie ze mną Marcin Peters, członek Durci. Dałam ci teraz mikrofon i powiedz coś. Dzień dobry, witam wszystkich. Również pani doktor Barbara Głód, jak już Zefer przedstawił, pani doktor wykładowczyni, fachowiec z dziedziny ekonomii i prawa, wieloletnia pracownica Urzędu Skarbowego, pani naczelnik Urzędu Skarbowego, pani biegła sądowa. No, oddaję głos pani. Proszę się nie bać. To jest dziewczyna z Hajdy. Rybnik Hajda. Hazen Hajda. Dzień dobry, bardzo mi miło na to spotkanie. Czy muszę z tym mikrofonem, czy będziemy słychać bez Do nagrania z mikrofonu. Jak słychać bez mikrofonu? Lepiej z Dobrze. Tutaj jak już mnie Pan przedstawił, rzeczywiście Tocha Lączek przepracowała w urzędzie, bo prawie 25 lat się zajmuje podatkami, 17 lat była naczelnikiem. Wszystko się zmienia, kadencyjność, no więc kadencyjność wojna też się skończyła, w międzyczasie biegły sądowy. W styczniu udało mi się zdać egzamin i być ślubowaną, więc jestem doradcą podatkowym również. No a w międzyczasie wykładam jeszcze na różnych uczelniach, głównie rzeczy związane z podatkami, z ekonomią, studentom zainteresowanym. Jestem też promotorem prac licencjackich z takiego zakresu właśnie ekonomii. No i dzisiaj trochę o podatkach. Oczywiście fajnie byłoby, jakby my tu wszyscy podyskutowali o tych podatkach, także jak się komuś coś nasunie albo ktoś ma jakieś pytania, to zachęcam do zadawania. Jak się nie dać? Proszę. No jak się nie dać? Pierwsze pytanie. Jak się nie da? No to właśnie od samego początku tutaj pokazuję, jak to u nas z tymi podatkami wygląda. Tutaj tych podatków nie wszystkie mi się mieściły na tej prezentacji. Tutaj jest ostatnie takie kółeczko, 3 kropki, bo tych podatków mamy bardzo dużo. Ale ten najważniejszy, który jest i z którym macie do czynienia na co dzień, to jest VAT. Bo jak idziecie do sklepu i cokolwiek kupujecie, no to zawsze musicie ten VAT zapłacić w cenie. Czasem tam słyszycie, są takie reklamy, nie, w różnych sklepach, że dzisiaj jest promocja, bo sprzedajemy bez VAT. No to tak nie jest do końca, że bez VAT, bo nie ma czegoś takiego, że można sprzedać towar i nie byłoby to opodatkowane z VAT-em, tylko po prostu cena jest niższa, a podatek i tak do zapłacenia VAT jest. No i to, co nas wszystkich dotyczy, a teraz tym bardziej do końca kwietnia, bo musimy się wszyscy rozliczyć z dochodów, ja? Czy to dostawocie renta, czy emerytura, czy umowa o pracę, czy działalność, obojętnie co by to nie było, umowa zlecenie, trzeba jakiś ten PIT złożyć. Teraz jaki ten PIT trzeba złożyć, to wszystko zależy od tego, jaką mamy formę opodatkowania.
taki do wskazywania, ale na tym telewizorze to nie działa, na rzutniku to działa bardziej. No i CIT. CIT to jest taki podatek dochodowy od osób prawnych. Kiedy z tym CIT-em mamy do czynienia? No wtedy jakbyście prowadzili działalność gospodarczą jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Oczywiście jak prowadzicie sami jako osoba fizyczna, a macie duże dochody, to wtedy też trzeba być na tak zwanej pełnej księgowości. Teraz pewnie dużo w telewizji też słyszeliście, czy mówi się o tak zwanym CIT-ie estońskim. Coś, co jest nowego, coś, co weszło. Jest to taki konkurencyjny sposób opodatkowania tych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. To ma swoje plusy i to ma swoje minusy, bo generalnie jest to mniej opodatkowane niż normalny CIT, ale dzisiaj na przykład okazało się, że jak ktoś wybierał ten CIT estoński, to było wiadomo, że się wiąże z nim na 4 lata i dopiero po 4 latach może z niego zrezygnować. Natomiast okazało się też, że jeżeli ktoś wykorzystuje samochód i jest normalnie opodatkowany w CIT-ie, no to wprowadza go normalnie w koszty, a w CIT-ie estońskim to tych kosztów teraz odliczyć nie umie, więc płaci tego podatku trochę więcej. No oprócz tego są takie podatki i te podatki są pobierane przez urzędy skarbowe. Teraz mamy jeszcze takie podatki, które są pobierane przez urzędy, ale w całości dochód należy do gminy. I to są takie podatki jak podatek od czynności cywilnoprawnych, kiedy macie z nim do czynienia. Kupujecie na przykład samochód albo kupujecie jakąś nieruchomość. Pamiętajcie, że jeżeli jest zakup nieruchomości, to zawsze u notariusza. W każdym bądź razie te wszystkie informacje, one przechodzą przez urząd. Natomiast pieniądze, które wpłacacie, idą na daną gminę, tak? Czyli jeżeli kupujecie samochód i mieszkacie w Rybniku, to te pieniądze idą do Rybnika. Jeżeli mieszkacie w Żorach i kupujecie samochód, to te pieniądze idą do Żor. A drugim takim podatkiem jest podatek od spadków i darowizn. Bardzo popularny też podatek. Kiedy? No wtedy, kiedy dostajecie spadek albo kiedy dostajecie darowiznę. Na pewno każdemu w życiu przytrafi się, żeby dostać spadek albo dostać darowiznę. Jaką jest różnica między spadkiem a darowizną? Darowizna dostajecie od kogoś, kto żyje, a spadek dostajecie po śmierci kogoś. Co jest ważne, a o czym może mało się mówi, jeżeli taki spadek już dostaniecie, czyli sąd stwierdzi, że go dostawacie, albo notariusz stwierdzi, że jesteście spadkobiercami, to jak do pół roku zgłosicie to do urzędu skarbowego, to nie płacicie żadnego podatku. Więc obojętnie co byście im dostali, nawet możecie pół Rybnika dostać w tym spadku, ja? Jeżeli zgłosicie to do pół roku, to podatku nie zapłacicie. Ale jak będziecie w tak zwanej grupie zerowej, czyli ta najbliższa rodzina. No i potem jeszcze mamy pełno takich podatków, z którymi macie na co dzień do czynienia. I to są tak zwane podatki lokalne, pobierane przez miasto, przez gminy, czyli podatek od nieruchomości, podatek od środków transportu, podatek od psów, który może być wprowadzany albo nie musi być wprowadzony. Jeszcze jest akcyza, jak się przywozi coś z zagranicy, cło, mamy import, eksport, podatek od gier, jakby się ktoś zajmował, podatek od kopalin, no i mnóstwo jeszcze innych różnych podatków, które są takimi podatkami już mniej wpływowymi do budżetu państwa. Teraz jeszcze, jeśli chodzi o ten PIT. Ten PIT ma tak zwane 3 sposoby opodatkowania. Zasady ogólne, tak zwaną liniówkę i tak zwany ryczałt. No i akurat w tym roku jest tak, że jeżeli ktoś byłby opodatkowany, co dotyczy działalności na ryczałcie, to tak zostały skonstruowane przepisy, że wpływy z ryczałtu całkowicie idą do budżetu państwa. Też pewnie czasem tam spotykacie się, że na przykład gminy dążą do tego, żeby dużo osób mieszkało na terenie danej gminy. Dlaczego? Bo jest udział w tak zwanym PIT-ie, czyli czym więcej osób zamieszkuje daną gminę, tym więcej pieniędzy ma dana gmina. Z ryczałtem też tak było do pewnego czasu, ale teraz jest tak, że jak ktoś jest opodatkowany ryczałtem, to te pieniądze w całości idą do budżetu państwa. I teraz
jak to wygląda, jeśli chodzi o wpływy i ważność. Czyli najważniejszy jest, i takie są założenia w tym roku, budżet na 2023, tak? Najważniejszy jest VAT. To jest podatek, z którego jest najwięcej wpływów do budżetu. Trochę mniej jest z akcyzy. No akcyza to dużo jednak osób jednak przywozi jakieś rzeczy z zagranicy, za które trzeba ta akcyza zapłacić. Potem mamy PIT, czyli to jest tak zwany podatek, z którego teraz wszyscy się będziemy rozliczać. No i CIT to są te osoby prawne, no a pozostałe podatki to one oczywiście mają wpływ do budżetu, no ale już nie tak duży jak VAT. Jednak ten VAT jest najbardziej wpływowym podatkiem do budżetu. I teraz mamy ten PIT, który dotyczy generalnie wszystkich, ja? Czy osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, czy pracują, no to z tym PIT-em macie do czynienia i mamy tak zwany podatek progresywny, to są tak zwane zasady ogólne. Co to znaczy, że to są zasady ogólne? To znaczy tyle, że mamy dwie stawki opodatkowania. Kiedyś było 17 i 32. Wiecie, że w zeszłym roku na początku wprowadzono nowy ład, bardzo dużo zamieszania z tego tytułu było. Potem w okolicach lipca zaczęto się z tego wycofywać, wprowadzono zmiany, no i stawkę 17 zmniejszono do 12% i dochód zwiększono do 120. Co to znaczy? Jeżeli w ciągu całego roku 2022 zarobiłam, czy moje dochody z tytułu pracy były poniżej 120 tysięcy, to zapłaca w skali roku 12% podatku. Natomiast jeżeli by zarobiła więcej niż 120 tysięcy, czyli jakby zarobiła, nie wiem, 200 tysięcy, to z automatu przeskakuje i z automatu płaca ten podatek w wysokości 32 tysięcy. Jest jeszcze coś takiego jak ta kwota wolna od podatku. Ona teraz wynosi 30 tysięcy. Co to znaczy? Że jeżeli w ciągu roku całego, na przykład 2022, zarobiła 20 tysięcy, to nie wyda płacić nic, bo kwota wolna od podatku jest 30 tysięcy. Jest jeszcze tak zwana ulga do młodych, do osób, które, tak, do nas wszystkich, do osób, które mają do 26 roku życia i to jest fajne i to jest opłacalne, dlatego że jak się przyjmuje do pracy taką osobę, tak, to nie ma też tak dużych kosztów jak osoba, która o pracy, dochodzi nam jeszcze ZUS. Nie wiem, czy też wiecie, ale jeżeli chodzi o ZUS, to akurat tutaj przed wejściem jeszcze czytałam, że w porównaniu do roku poprzedniego ZUS poszedł do góry w granicach 17% składka 2,22 do 2,23 porównanie. Jak to z tymi młodymi jest? Jeżeli oni pracują i są zatrudnieni na umowę o pracę, to nie płacą tego podatku, jeśli zarobiliby mniej niż 85 528 zł. Ale jeżeli prowadzi taka młoda osoba działalność i nigdzie nie pracuje, to ta składka, to w ogóle ta ulga nie dotyczy tych osób. Czyli jak prowadzi działalność gospodarczą, ma 24 lata, to się musi normalnie rozliczać. Żeby nie było tak nudno. Ale jak małżeństwa są? Czyli jak 60, chłop zarabia 60 tysięcy, No, Miesięcznie. rozlicza się raz, miesięcznie. jak się, jak to jest, Wszystkie pieniądze do i rozlicza się razem z żoną, A żona nie robi. wspólność małżeńskową, Ale no, ona nie robi. no. Czyli 30 tysięcy podatku gdzie odtrącić. A jak będzie wspólność majątkową małżeńską? Bo jeszcze chodzi o to, że z małżonkiem można się rozliczać wtedy, jak się ma tak zwaną wspólność majątkową małżeńską, nie? Bo można być normalnie w małżeństwie, ale zrobić u notariusza tak zwaną rozdzielność majątkową małżeńską i to tylko skutkuje tym, że od tej daty każdy majątek, który jest nabywany przez jednego z małżonków, jest od niego. Oczywiście zaś potem idzie wrócić z powrotem do tego, że jednak my to wszystko mamy razem ze sobą. Jak mamy ta wspólność i są przez cały rok w tym związku małżeńskim, to te 60 dzielimy na pół. No jeszcze jak mamy dzieci, to potem jeszcze idzie
odliczyć ulga, nie? Czyli jak go zarabia 60 tysięcy, nie muszę wcale podatku płacić. To nie jest tak, że wcale podatku płacić, bo się trzeba złożyć ten PIT 37, jeżeli to jest z umowy o pracę, ta żona tam wpisać, no i powinno być zero. Chyba, że w ciągu roku był pobierany podatek, bo na przykład Pan nie zgłosił do zakładu pracy, że Pan się z tą żoną jednak będzie rozliczył, to jak Pan zarobił powyżej tych 30 tysięcy, no to Panu zaczęli pobierać podatek, nie? Teraz jest w ogóle jeszcze zamieszanie z tymi zaliczkami, ale to jest jakby temat całkiem na inny raz jeszcze, bo w zeszłym roku jeszcze było tak, że była jedna ulga dotycząca zaliczek na podatek dochodowy. Teraz jest tak, że można sobie wybrać, na pewno też słyszeliście Państwo o tak zwanym PIT-cie 2, który można złożyć do pracodawcy czy tam do ZUS-u i można sobie wybrać, że ta kwota wolna to będzie albo 1,24, albo 1,12, albo 1,36, nie więcej niż u 3 pracodawców, także jakbyście na przykład pracowali na 3 różnych etatach, to u każdego możecie powiedzieć, że ta 1,36 chcecie mieć wolną. No i teraz jak to na takich przykładach wygląda, zawsze opodatkowany jest dochód. Czyli zawsze mamy przychody minus koszty. Co to są te przychody? No, mam jakąś działalność, nie wiem, jaką chcecie mieć działalność, niech jest fryzjer, na przykład, no to jak przychodzą kolejne osoby do tego fryzjera i płacą, w ciągu dnia on tam z tej szuflady wyciąga mu 2000 zł, to jest jego przychód, a potem jeszcze musieć kupić jakiś szampon, coś do włosów i tak dalej, no to są tak zwane koszty. Z tych 2000 na przykład zapłaci 1200 zł za materiały, które będą mu potrzebne, to są te koszty. Więc I jego benzyna dochód, też. I benzyna też. Wszystko. Z tą benzyną to jest różnie, bo to zaś jest auto, w zależności od tego, czy to auto mamy prywatne, czy służbowe, czy ono jest prywatno-służbowe, to jest inna stawka. Czyli załatwia się bilety w PKS-u i spokój. Można jechać PKS-y, można jechać PKP, jak idzie dojechać. Albo można iść też na piechota. Auto to jest w ogóle też trudny temat, jeśli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej, no bo to w zależności od tego, jak my użytkujemy, tak odliczamy. Czyli od tych 2000 odejmuję te 1200 zł, czyli mam 800 zł, to jest mój dochód i od tego, że jest opodatkowany, tak? I mam ten pierwszy przykład, o którym że już też wcześniej mówiłam, ktoś tam prowadzi działalność gospodarczą, zarobił 29 tysięcy, no to czy on musi w ogóle płacić podatek dochodowy, czy on tego podatku dochodowego płacić nie musi? No to nie musi tego podatku dochodowego płacić, bo mamy tak kwota wolną z tą małżonką, co my to podali 30 tysięcy, no to płacić mu nie będzie. Ale jakby my już mieli, że w ciągu roku zarobi trochę więcej, bo zarobił 59 tysięcy, były mu potrzebne jakieś rzeczy do prowadzenia działalności, w związku z tym miał tych kosztów 10 tysięcy, no to od tego przychodu, od tych 59 tysięcy odejmujemy te 10, co on wydatkował i zostaje nam 49 tysięcy. No sumy w tej pierwszej skali podatkowej, ja tutaj akurat mam prezentację jeszcze co 17%, czyli ta większa stawka teraz jest 12%, ale do tego wszystkiego, żeby też nie było tak ciekawie, to jeszcze mamy składkę zdrowotną. Bo z ZUS-em to teraz jest tak, jak ktoś prowadzi działalność gospodarczą, oprócz tego, że są te składki takie stałe, to jest jeszcze składka zdrowotna, która zależy od formy opodatkowania. Więc jeżeli ktoś na tak zwanych zasadach ogólnych, czyli na tych 12-32%, to ta składka zdrowotna jest 9% i to jest taką teraz największą chyba bolączka osób prowadzących działalność gospodarczą, bo jeżeli zarabia dużo, czyli że jest w tym dochodzie, to od tego płaca 9% i jeszcze, żeby było ciekawie, to się tego w żaden sposób nie mogę odliczyć od niczego. Czyli muszę to po prostu wziąć i zapłacić. Już nie chcę powiedzieć, że jak idziecie do doktora, to i tak trzeba dodatkowo płacić, tak? Potem dodatkowo nie jest 12 i na 21. No, dokładnie
Dokładnie tak. Potem jeszcze mamy daninę, no ale jeszcze w międzyczasie zrobi Pani jakieś zakupy w sklepie, do tego będzie 23 VAT-u doliczone, nie? To jest za każdą rzecz, którą Pani kupuje, to z reguły 23% VAT-u jeszcze dorzucone. No ale jeszcze jest taka danina solidarnościowa, o której też się dużo gadało, nie? Więc jeżeli zarobicie dużo, czy bardzo dużo, czyli powyżej 1 000 000, to oprócz tego, że zapłacicie te 32 i 12%, to jeszcze zapłacicie tak zwaną 4% daniny solidarnościowej, no i się nam robi, ja coraz to więcej, no i się okazuje, że tego naszego dochodu jest coraz to mniej. Drugi sposób, w jaki możemy być opodatkowani prowadząc działalność gospodarczą, to jest podatek liniowy. Ta liniówka jest może bardziej korzystniejsza do tych zasad ogólnych, ale też potem za chwilę powiem, od kiedy się ta liniówka w miarę opłaca, no takie przeliczenie typowo matematyczne. Ona oczywiście ma tam minusy, ten podatek liniowy, bo z tą małżonką, nawet jak ma Pan ta wspólność majątkową małżeńską, a będzie Pan prowadził działalność gospodarczą i będzie Pan opodatkowany na zasadach podatku liniowego, to z tą małżonką się Pan nie będzie mógł rozliczyć. Dlatego, że Pan chce płacić podatek cały czas 19%. Obojętnie wiele by Pan nie zarobił. Tam pamiętacie, było 120 000, 32% podatku. Tutaj nie ma granicy dolnej, górnej. Czy ja zarobia złotówkę na rok, czy ja zarobia 1 000 000, to płaca 19% podatku. Z małżonką się rozliczać nie mogę, czy tam z mężem się rozliczać nie mogę. Jaki jest plus tego? Składka zdrowotna wynosi 4,9%. Więc ta składka zdrowotna jest mniejsza, tam było 9%, tu mamy 4,9%. I potem jeszcze mamy, tu też jest taki przykład, też jak osoba zarabia 59 000, mamy koszty uzyskania przychodu zaś te 10 000, czyli dochód nam wychodzi 59 000 minus 10 000, to wiadomo 49 000. Od tego teraz licza 19%, to już widzicie, że ten podatek jest dużo większy w porównaniu z tym, co nam wtedy wyszło, bo tam mieliśmy 12%, tu jest 19%, to mamy 9310, ale mam składka zdrowotna niższą, bo tu mam 4,9%, a tam mam 9% składki zdrowotnej. I od tego między innymi jest doradca podatkowy, który doradza, w jaki sposób formę opodatkowania wybrać, żeby mniej podatku zapłacić. No Czyli do Pani się zgłosi. Wizytówki kupię. Wszyscy jak tu są. Jeszcze nie zdążyłam zrobić numer wizytówek, bo za szybko, ale zaraz je porozdobą, potem numer ryczałt. Ten ryczałt to jest tak, że to już nie wszyscy mogą być na tym ryczałcie, trzeba spełnić odpowiednie warunki. W poprzednim roku nie można mieć odpowiednich tam wysokich dochodów i nie każda działalność może być na ryczałcie. Kajtos jest ustawa, która mówi o tym, ustawa o zryczałtowanym podatku dochodowym od osób fizycznych, która mówi o tym, jaką mam działalność, teraz powinna procent podatku zapłacić. No i na przykład jeżeli zajmuje się opieką zdrowotną, to jest 14%, ale na przykład umowa najmu dzierżawy to jest 8,5%, albo jak jest malarzem takim wnętrz, to mogę zapłacić 5,5% podatku. Ale tutaj ten podatek płaci się od przychodów w odróżnieniu od pozostałych dwóch zasad opodatkowania. Od przychodu, czyli od tego, co ta fryzjerka z tej szuflady wyciągnie. I obojętnie ile ona by potem rzeczy nakupiła, to już nie ma żadnego znaczenia. Tutaj jest przychód. I tutaj akurat mamy tak, że ktoś tam uzyskał z działalności przychód 59 000 i co z tego, że on miał koszty w wysokości 10 000, skoro on sobie tego odliczyć nie może. Prowadzi działalność w zakresie doradztwa sprzętu komputerowego z ustawy 12% podatku, no to cały przychód, czyli te 59 000 mnożymy razy 12%. I te przychodu mamy 7 000, znaczy podatku mamy 7080 zł. No i teraz do tego musimy, oprócz tego, że zapłacimy normalnie ZUS, to jeszcze musimy ta składka zdrowotna. Ta składka zdrowotna, jak są na tym ryczałcie, to ona ma 3 wielkości. Jeżeli ona na tym ryczałcie zarabia do 60 000, to płaca 335 zł. Jak zarabia między 60 a 300, to mu prawie 560 zł.
a jak zarabia powyżej 300 tysięcy, to mam prawie 1000 zł. No i co, fajnie jest, jak prowadza działalność gospodarczą w tym ryczałcie i zarobiła te 60 tysięcy od początku roku do końca, cały czas płaca te 335 zł. Ale jeżeli ta działalność mam taką, że te 60 tysięcy zarobiła we wrześniu na przykład, to cały rok, to do września płaciła 335, od września do końca grudnia zarobiła, załóżmy 100 tysięcy, to już mu składka 560 tysięcy. No i teraz w ZUS-ie też muszę złożyć rozliczenie roczne. Jak złożę w ZUS-ie rozliczenie roczne, to mój dochód będzie 100 tysięcy, więc wpadnę w ta drugą rubrykę, z czego będzie wynikało, że za cały rok miałam zapłacić 560 zł. No to jak miałem za cały rok zapłacić 560 zł, to muszę dopłacić. Rozliczenie ZUS-owskie w tym roku, to jest pierwszy roz, taką nowość, robi się ją w kwietniu, deklaracji kwietniowej i do 20 maja trzeba zapłacić. No jeżeli ktoś prowadzi działalność gospodarczą przez cały rok, stwierdził, że na przykład nie będzie płacił zaliczek na podatek dochodowy, teraz się rozliczy do końca kwietnia. W tym roku chyba kwiecień przypadł tak ostatniego, że to jest w sobotę, więc to chyba jest przesunięte do 2 lutego, do 2 maja. W każdym bądź razie to teraz się okaże, że do tego 2 maja musi jeszcze zapłacić ten podatek z działalności, którego nie płacił i do 20 maja będzie musiał zapłacić jeszcze na przykład składkę ZUS-owską, którą będzie większą niż ta, którą mu wyszła z miesięcznych rozliczeń. Jak dokonać takiej wyboru formy opodatkowania? Kiedyś była data 20 styczeń, święto, do tej daty trzeba było dokonać wyboru formy opodatkowania. Teraz jest tak, że te 3 formy opodatkowania, czyli zasady ogólne, ryczałt i podatek liniowy, możemy wybrać do 20 następnego miesiąca, po którym osiągniemy pierwszy przychód. Tak to jest w ustawie, czyli na przykład, jeżeli w styczniu nie zarobiła nic, w lutym i w marcu też nie zarobiła nic, to do 20 kwietnia, i w kwietniu mam pierwszy przychód, to do 20 maja muszę złożyć informację do urzędu, jak ją się wyda rozliczać. Czy te zasady ogólne, czy ryczałt, czy podatek liniowy. Ale jeżeli ją mój pierwszy przychód miała w styczniu, no to do 20 lutego muszę zgłosić informację do urzędu. I teraz muszę się tego trzymać przez cały rok. Nie mogę tego zmienić. Jeżeli się okaże, że mój wybór był zły, no to na 2024, na początku roku, będę się musiała zastanowić, co wybrać, tak? Czy zostać przy tym, co miałam, czy wybrać jakąś inną formę opodatkowania. No i teraz, kiedy by się tak to najbardziej opłacało? Robiąc taką symulację, to jest symulacja typowo matematyczna, tak? Jeżeli zarabia do tych 120 tysięcy rocznie, to opłaci mi się być na skali podatkowej, czyli to, co było na początku, czyli te 12 i 32%, bo wtedy zapłaca prawie o 2600 zł mniej niż na liniówce. Jakbym już zarobiła w granicach 135 tysięcy w skali roku, no to także jest prawie, że na zero, liniówka i zasady ogólne. Ale jak już zarabiam 140 tysięcy albo więcej, to wtedy już opłaci się nam być na podatku liniowym. No i czym więcej zarabia, tym więcej zysków na podatku liniowym, tak? I podatek liniowy tak najbardziej jest opłacalny, ale tutaj zastrzeżenie takie, że to jest matematyczna symulacja, a on jest najbardziej opłacalny powyżej kwoty 177 tysięcy. No i teraz mamy początek roku podatkowego. Dużo rzeczy się zmienia. Zmienia się też najem prywatny. Nie wiem, czy ktoś z Państwa wynajmuje mieszkania, domy na zasadzie najmu, tak? Prywatnego, no to na początku roku było dużo zamieszanie, bo tylko i wyłącznie można teraz być opodatkowanym na tak zwanym ryczałcie, albo można te nieruchomości wprowadzić do działalności. I dużo osób tak zrobiło, że wprowadziło te nieruchomości. Jakiekolwiek? Czy konkretny kod jakiś musi być?
prowadzonej działalności? Nie, no pani musi mieć kod z tytułu najmu w ramach prowadzonej działalności gospodarczej, bo inaczej tego nie można zrobić, nie? No i było fajnie, bo dlaczego tak? Bo jak jestem na ryczałcie, to ja nie mogę niczego odliczyć. Czyli jeżeli wynajmuję sobie tą swoją nieruchomość, a chcę tam przeprowadzić remont, mam jakieś koszty z tym związane, to ja tego nie odliczę. To nie, najemca płaci mi 1000 zł, ja zrobiłam remont za 800 zł, no to normalnie powinna mieć dochód 200 zł, ale tak nie jest przy ryczałcie, muszę zapłacić od tego 1000. I teraz jeżeli w skali roku moje dochody z najmu będą do 100 000 zł, to zapłacę 8,5%. Natomiast jeżeli one będą wyższe niż 100 000, to zapłacę 12,5% ryczałtu. Dużo osób właśnie prowadzących działalność gospodarczą zdecydowało się na to, że jednak te nieruchomości wprowadzi sobie do działalności. No i tu była pierwsza pułapka, o której trzeba było pamiętać, to taka, że jak ja to wprowadzę do działalności, no to zwiększy mi się przychód, w związku z tym składka zdrowotna, tak? Dochód idzie do składki zdrowotnej. Parę dni temu, 13 stycznia dokładnie, pojawiła się odpowiedź na interpelację poselską, że jeżeli nieruchomość, która wynajmowana jest nawet na cele mieszkalne, jest w działalności, to należy odprowadzić podatek od nieruchomości w takiej wysokości jak do lokali użytkowych. Dla zobrazowania, dla lokali mieszkalnych ta stawka jest gdzieś w granicach 1 zł za metr kwadratowy, dla działalności to jest około 28 zł za metr kwadratowy. Tak to wygląda. Tak to wygląda i trzeba pamiętać, ryczałt do 20 następnego miesiąca trzeba zapłacić tak zwaną zaliczkę, czyli jak ktoś wynajmuje i teraz już ma dochody w styczniu, to do 20 stycznia, do 20 lutego musi zapłacić zaliczkę i potem na koniec roku, bez względu na to, jakie inne jeszcze dochody posiada, musi złożyć PIT-28. W tym PIT-28 i w tym roku się takie zrobiło zamieszanie z tym PIT-28, że zapłacić go trzeba do końca lutego, natomiast pierwszy raz w tym roku jest tak, że można go złożyć między 15 lutym a 30 kwietnia. Dlatego, że w latach poprzednich było tak, że PIT-28 jest składany do końca lutego, natomiast teraz jest do końca kwietnia. To mamy nasz PIT-28, o tym nie możemy zapomnieć. Jest jeszcze tak zwana działalność niezarejestrowana i ta działalność niezarejestrowana, to też pewnie o tym Państwo słyszeliście, to jest taka działalność, że mój przychód z tytułu działalności nie może przekroczyć odpowiedniej kwoty i ona zależy od minimalnego wynagrodzenia. Ponieważ w tym roku minimalne wynagrodzenie będzie się zmieniało dwukrotnie, raz na początku stycznia, a raz na początku lipca. W związku z tym od stycznia do czerwca będziemy mogli zarobić 1745 zł na miesiąc i mieć tą działalność niezarejestrowaną, a w drugim półroczu 1800 zł. Z tą działalnością niezarejestrowaną też wiążą się określone minusy, no bo wtedy nie płacicie Państwo ZUS-u w ogóle. No rozliczyć z tej działalności niezarejestrowanej się musimy. Jeszcze był taki sposób opodatkowania jak karta podatkowa, której teraz już nie można wybrać, ale ci, którzy na niej byli lata temu i nic się nie zmieniło, to mogą ją kontynuować. Tutaj termin do wyboru opodatkowania to był 20 styczeń. Ja dziękuję bardzo, to w takim ekspresowym skrócie. Ja coś zapytam. Dlaczego, czy to w tym roku nie obowiązuje? Ja mówię teraz o rozliczeniach